Bore da bawb, a chroeso mawr iawn i chi i'r Oedfa yma ar y Silgwyn, pryd da ni hefo'n gilydd yn mynd i ddathlu fod yr ysbryd glân wedi dod ar y disgyblion cyntaf, ac ystyried arwydd o cad hynny i ni fel Cristnogion heddiw yn 2020. Croeso i deulu Ebeneser. Dwi'n gweld eich colli chi a colli cyfarfod chi wyneb yn wyneb. Da ni'n gobeithio bod chi yn cadw'n iach a cawn ni gwrdd yn fuan unwaith eto mewn Oedfa wyneb yn wyneb. Ac wrth gwrs, croeso i bob un ffrind sydd wedi ymuno hefo ni. Da ni'n gobeithio byddwch chi'n mwynhau y gwasanaeth, yn cael bendith o bresenoldeb yr arglwydd ac yn cael addoli gyda'n gilydd y Duw byw. Ar Dathlu'r Pentecost, fe bregethodd Pedr ar yr un cyntaf, ac fe ddyfynodd o lyfr y proffwyd Joel. A dyna dwi'n mynd i wneud wrth i ni gychwyn y gwasanaeth rwan. Medda Joel, ar ôl hyn, tywallaf fysbryd ar bawb. Bydd eich meibion a'ch merched yn proffwydo, bydd eich hynafgwyr yn gweld breuddwydion, a'ch gwir ifanc yn cael gweledigaethau. Hyd yn oed ar y gweision a'r morynion, fe dywallaf ysbryd yn y dyddiau hynny. Roedd argoelion yn y nefoedd ac ar y ddaear, gwaed a thân a cholofnau mwg. Troi'r yr haul yn dywyllwch a'r lleiad yn waed, cyn i ddydd mawr ac ofnadwy yr arglwydd ddod. A bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub, oherwydd ar fynydd Seion ac yn Jerusalem bydd rhaid i hangol, fel y dywedodd yr arglwydd, ac ymysg y gwaredigion rai a elwyr gan yr arglwydd. Ac wrth ddyfynu hynny, mi oedd Pedr yn datgan fod y broffwydoliaeth yn cael ei gwireddu wrth i'r ysbryd glân ddod, fel Gwynt ac fel tân ar ddisgyblion Iesu Grist. Gawn ni weddio. Arglwydd, da ni diolch i ti am fore Sul arall ac am fore'r Silgwyn, ac am gyfle i ddathlu fod yr ysbryd glân wedi dod unwaith eto, a fod yr ysbryd yn parhau i fod gyda ni. Yn ôl daddewid Iesu mawr, yr awr hon anfon di, y gwir ddiddanydd yma i lawr i aros gyda ni. Bendithia yr eglwysi ar hyd a lled y byd a eniniad yr ysbryd glân. Bendithia'r eglwysi yma yng Nghymru a'r Gwynt a'r tân nefol. A bendithia eglwysi Caerdydd a eglwys Ebeneser yn ei gwaith ar hyn o bryd. Bod ni'n parhau i dystio i'r newyddion da, a'r air mewn meddwl ac mewn gweithred. Gogoniant a fyddoeth enw di yn enw yn ceidwad bendigedig Iesu Grist. Amen. Tir dar a deyrnas di, yn ein calon a ni, cynnydd yn ni, datgyddion pwrpas ni, rodan y obaith yn ni, fel coel cerddon ein hen a ni, ysbryd glân ty'r llenwa ni yna.
Ar ddiwrnod dathlu gwyl y Pentecost, roedd pawb gyda'i gilydd eto, ac yn sydyn dyma nhw'n clywed sŵn o'r awyr, fel gwynt cryf yn chwythu drwy'r ystafell lle roedden nhw'n cyfarfod. Ac wedyn, roedd fel petai rhywbeth tebyg i fflamau tân yn dod i lawr ac yn gorffwys ar ben pob un ohonon nhw. Dyma pawb oedd yno yn cael ei llenwi ar ysbryd glân, ac yn dechrau siarad mewn ieithoedd eraill. Yr ysbryd oedd yn ei galluogi nhw i wneud hynny. Bryd hynny, roedd Iddewon crefyddol o wahanol wledydd wedi dod i aros yn Jerusalem. Clywon nhw'r sŵn hefyd, ac roedd tyrfa fawr wedi casglu at ei gilydd i weld beth oedd yn digwydd. Roedden nhw wedi drysu, am fod pob un ohonon nhw yn clywed ei iaith ei hun yn cael ei siarad. Roedd y peth yn syfrdanol. Onid o Galilea mae'r bobl yma'n dod? Medden nhw. Sut maen nhw'n gallu siarad ein ieithoedd ni? Roedd Parthiaid yno, a Mediaid, Elamitiaid, pobl o Mesopotamia, Judea a Cappadocia, Pontus ac Asia, Phrygia, Pamphylia, yr Aifft, a rhan o Libia sydd wrth ymyl Cyrene. Pobl oedd ar ymweliad o Rufain, rhai yn Iddewon ac eraill yn bobl oedd wedi troi at y grefydd Iddewig, a hefyd Cretiaid ac Arabiaid. Maen nhw'n siarad yn ein ieithoedd ni ac yn dweud am y pethau rhyfeddol mae Duw wedi ei gwneud. Dyna lle roedden nhw'n sefyll yn syn, heb ddim clem beth oedd yn digwydd. Beth sy'n mynd ymlaen, medden nhw. Ond roedd rai yno'n gwatwar a dweud, maen nhw wedi meddwi. Y peth cyntaf da ni'n mynd i ystyried heddiw ydy sut mae y dyfodiad yr ysbryd glân ar achlysur y Pentecost yn cael ei ddisgrifio fel gwynt. Da ni'n clywed yr hanes am y Pentecost yn yr ail benod o lyfr yr actau. Yn y benod hon, oedd y disgyblion wedi casglu at ei gilydd mewn ystafell rywle yn Jerusalem. Ac ar ddydd y Pentecost, pan mae'r ysbryd glân, Duw ei hun, yn dod ac yn ei llenwi nhw, maen nhw'n clywed sŵn fel gwynt rhyfeddol yn eu clustiau. Dyma be mae'n dweud yn actau penod 2, adnodau 1 a 2. Ar ddydd cyflawni cyfnod y Pentecost, yr oeddent oll ynghyd yn yr un lle, ac yn sydyn fe ddaeth o'r nef sŵn fel gwynt grymus yn rithro, ac fel anwodd yr holl di lle roeddent yn eistedd. Pam fod yr ysbryd glân yn dewis ymddangos fel y gwynt yn y benod hon? Pam fod yr ysbryd yn cael ei ddisgrifio fel gwynt? Wel, dwi'n meddwl yn syml, oherwydd bod gwynt yn cyfleu yn hyfryd grym a pŵer yr ysbryd glân. Dwi'n cofio un tro pam o'n i ym Mhwllheli, dwi'n meddwl. Nes i fyny rhyw fryn wrth ymyl y dre. A pan o'n i ar y gopa y bryn, dwi'n cofio clywed sŵn rhyfeddol y gwynt yn fy nglustiau.
Oedd y gwynt mor gry, o'n i'n methu clywed ddim byd arall, ac o'n i'n poeni bod fi'n mynd i gael fy chwythu i ffwrdd o'r bryn. Mae gwynt yn gallu bod yn rhywbeth eithriadol o gryf a nerthol. A fel hyn mae'r ysbryd yn ymddangos ar y Pentecost, fel gwynt cry yng nghlustiau y disgyblion. A mae'n atgoffa ni o ba mor nerthol a pwerus yw'r ysbryd glân. Nid yn y fan hon, mae'r ysbryd yn cael ei ddisgrifio am y tro cyntaf fel gwynt. Os ewch chi yn ôl i Iowan, Efengil Iowan, dyn ni yn cael disgrifiad o'r ysbryd fel gwynt yn y fan hon. Yn Iowan pennod 3, mae yna ddyn o'r enw Nicodemus yn dod i siarad hefo Iesu. Nicodemus yn ddyn pwysig yn y byd Iddewig, yn arweinydd efo'r Phariseiaid. A mae o yn dod at Iesu a mae'n deud wrth Iesu bod Iesu yn athro da. O wedyn mae Iesu yn dweud wrth Nicodemus, gwrando Nicodemus, mae rhaid i ti gael dy eni o'r newydd os wyt ti eisiau bod yn rhan o deyrnas Dduw. A mae Nicodemus yn gofyn, wel, sut ydw i fod i gael yng eni o'r newydd? A mae Iesu Grist yn ateb Nicodemus, wel, Nicodemus, fe di gael dy eni o'r newydd trwy'r ysbryd glân. Trwy bod yr ysbryd Duw ei hun yn dod i fyw yno ti ac yn dy helpu di i weld dy angen di am Iesu, yn dy helpu di i roi dy ffydd yn Iesu. Ac yn y bennod hon, Iowan 3, adnod 8, mae'r ysbryd glân yn cael ei ddisgrifio gan Iesu fel gwynt. Dyma be mae'n dweud, y mae'r gwynt yn chwythu lle y mynd, ac yr wyt ti'n clywed i sôn, o ni wyddost o ble mae'n dod ac i ble mae'n mynd, felly y mae, gyda phob un sydd wedi eni o'r ysbryd. Mae'r ysbryd glân fel gwynt rhyfeddol sydd yn gallu geni pobl o'r newydd, yn gallu rhoi bywyd ysbrydol i bobl oedd yn farw. Mae o'n ddisgrifiad addas iawn ar gyfer yr ysbryd glân. A mae Iesu Grist ei hun yn y Testament Newydd yn addo y bydd y disgyblion yn derbyn yr ysbryd glân, yr ysbryd nerthol yma fydd yn ei helpu nhw i rannu'r newyddion da am Iesu. Ar ddiwedd Efengil Luc 24, adnod 49, just cyn i Iesu esgyn i'r nefoedd, be mae'n ddeud wrth y ddisgyblion ydy mae'n deithu nhw i aros yn Jerusalem. Pam? Oherwydd mewn ychydig ddyddiau bydden nhw'n derbyn yr ysbryd glân. A be fydd yr ysbryd yn neud? Fydd yn rhoi nerth iddyn nhw. Gwrandewch am hyn. Dyma fe mae Iesu'n dweud, chwythau arhoswch yn y ddinas nes eich gwisgo chwi oddi uchod a nerth. Ac os awn ni i lyfr acte 1, adnod 8, mae Iesu yn dweuthu nhw aros yn Jerusalem oherwydd mewn ychydig bydden nhw'n derbyn yr ysbryd glân. Dyma be mae'n dweud, ond fe dderbyniwch nerth wedi'r ysbryd glân ddod arnoch, a byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Jwdea a Samaria a hyd eithaf y ddeiar. Chi'n clywed hynny? Yr ysbryd glân ydy yr un sy'n mynd i roi nerth i'r disgyblion i rannu am Iesu Grist yn Jerusalem, yn Jwdea a thrwy y byd i gyd. Mae'r ysbryd glân yn arbennig o bwerus. Mae'r ysbryd glân yn gallu geni pobl o'r newydd. Mae'r ysbryd glân yn gallu rhoi'r nerth mae'r disgyblion i angen i fynd ac i sôn wrth Iesu efo'r bobl sydd o'i cwmpas nhw. Pam fod yr ysbryd mor nerthol? Wel, oherwydd yr ysbryd glân ydy Duw ei hun. Duw yr ysbryd glân. A mae hyn yn anogaeth rhyfeddol i ni heddiw. Wrth i ni, fel y disgyblion yma, drio rannu am Iesu, hefo'n teuluoedd ni, hefo'n ffrindiau ni, hefo'n cydweithwyr ni. Dyn ni ddim yn neud e'n nerth ein hun, oherwydd mae Duw ei hun yn byw yno ni. Duw yr ysbryd
Y gwynt cryf yma nath ysgwyd yr ystafell ar y Pentecost yn byw yn ni, a mae rhoi'r nerth dyn ni angen i fedru sefyll a sôn wrth Iesu Grist hefo rai sydd o'n cwmpas ni. Yr ail beth da ni'n mynd i edrych arno fo'r bore yma ydy'r tân. Chi'n cofio'r hanes? Da ni'n darllen fod rhywbeth tebyg i fflamau tân wedi dod lawr a gorffwys ar ben pob un ohonyn nhw, pob un o'r bobl oedd yn bresennol yn y stafell yna. Y fflamau tân yma yn dod ac yn gorffwys ar eu pennau nhw. Be oedd arwydd o cad y fflamau felly? Be oedd arwydd o cad y tân? Wel, yn syml iawn, arwydd oedd o bresenoldeb Duw. Arwydd fod Duw wedi dod i fendithio i bobl. Duw wedi dod i'w bedyddio nhw, i roi nerth iddyn nhw, i'w galluogi nhw i fynd allan ac i gyflawni y gwaith oedd Iesu Grist wedi comisiynu nhw i'w gyflawni. Dwi'm yn gwybod ydych chi'n cofio hanes Ioan Fedyddiwr yn dweud i fod o wedi dod i fedyddio â dŵr, ond bod ne un yn dod ar ei ôl o, oedd yn gryfach na fo fydde'n bedyddio ar ysbryd glân ac a thân. Iesu Grist oedd hwnnw wrth gwrs, a Iesu Grist ydy'r un sydd yn danfon y tân i lawr ar ddydd y Pentecost. A'r tân hwnnw yn arwydd o bresenoldeb Duw hefo'i bobl. Mi roedd tân yn arwydd o bresenoldeb Duw trwy'r Hen Testament. Gadwch mi fynd â chi nôl 1200 o flynyddoedd cyn dyddiau Iesu Grist. Oedd Moses wedi dianc o'r Aifft, mi roedd o di setlo yng Ngwlad Midian, oedd o di priodi, di cael plant, ac oedd o'n bigilio defaid i dad yng nghyfraith Jethro. A mae o'n cael gweledigaeth, mae o'n gweld perth yn llosgi'n ranialwch, yn fflamau dan, ac eto doedd y berth ddim yn cael ei difa. A mae o'n penderfynu mynd i gael golwg. Ac wrth iddo fo fynd, mae o'n clywed llais Duw yn siarad efo fo ac yn dweud am iddo fo beidio dod yn rhy agos, tynnu sandalau oddi ar ei draed, oherwydd i fod o ymhresenoldeb y Duw byw ei hun. Duw yn datguddio ei hun trwy dan. A mi ddigwyddodd yr un peth ar ddydd y Pentecost. Ddiddorol iawn, mae'n draddodiad Iddewig sydd yn dweud mai yng nghyfnod y Pentecost, neu gwyl yr wythnosau fel yr oedd yr Iddewon yn nabod i, cafodd y gyfraith i roed i Moses y 10 gorchymyn ar fynydd Sinai. A dyn ni'n darllen yn fanno fod y mynydd yn llosgi yn dan. A wedyn, wrth i'r bobl grwydro trwy'r anialwch, mi rydyn ni'n darllen hanes am y golofn o niwl yn ei harwen nhw yn ystod y dydd, a'r golofn o dan yn ystod y nos, ac mi roedd y tân yna'n arwydd o bresenoldeb Duw. Yn llyfr Exodus, yn yr ail hanner, dyn ni'n sôn am y cynlluniau ar gyfer adeiladu y tabernacl. A'r tabernacl oedd y babell yna oedd yn arwydd o bresenoldeb Duw gyda'i bobl. Ac ar ddechrau llyfr Leviticus, dyn ni'n darllen yr hanes am y tabernacl yn cael ei defnyddio fel man addoli am y tro cyntaf erioed. Gadwch mi ddarllen yr hanes i chi. Ar ôl cyflwyno'r offrymau i gyd, daeth i lawr o'r allor ac yna mynd gyda Moses, Aaron oedd hwn, mynd gyda Moses i mewn i babell presenoldeb Duw. Pan ddeithon nhw allan, dyma nhw'n bendithio'r bobl, a dyma'r bobl i gyd yn gweld ysblander yr arglwydd. Yna, dyma'r arglwydd yn anfon tân i losgi popeth oedd ar yr allor. Pan welodd pawb hyn, dyma nhw'n gweiddi'n llawen ac yn plygu'n isel a'i hwynebau ar lawr. Mi roedd y bobl yn gwybod bod y digwyddiad yna yn arwydd o bresenoldeb goruwch naturiol Duw hefo nhw. A mae'n ddiddorol ganrifoedd yn ddiweddarach, dyn ni'n darllen hanes Solomon yn adeiladu'r deml ac yn cysegru y deml i'w defnyddio fel man addoli. A'r deml wrth gwrs oedd presenoldeb Duw gyda'i bobl yn Jerusalem. A mae Solomon wedi gweddio yn y 6 bennod o Ail Chronicle, wedi gweddio gweddi ryfeddol. Ac yna ar ddechrau'r 7 bennod, dyn ni'n darllen hyn.
Wrth i Solomon orffen gweddio, daeth tân i lawr o'r awyr a llosgi'r offrwm ar aberthau. Roedd ysblander yr arglwydd yn llenwi'r deml. Roedd yr offuriaid yn methu mynd i mewn i deml yr arglwydd am bod ysblander yr arglwydd yn llenwi'r deml. Pan welodd bobl Israel y tân yn dod i lawr ac ysblander yr arglwydd ar y deml, dyma nhw'n plygu ar ei gliniau a'i hwynebau ar y palmant. Roedden nhw'n addoli'r arglwydd a diolch iddo trwy ddweud, mae o mor dda ato ni, mae ei heilioni yn ddiddiwedd. Eto, y tân yn dod i lawr yn arwydd o bresenoldeb Duw. A mae'n hanes diddorol arall yn yr Hen Testament, yn llyfr y Brenhinoedd. Hanes am y proffwyd Elias, fyddwch chi'n cofio hwnnw hefyd. Mi roedd pobl Israel wedi troi cefn ar Dduw, ac mae Elias yn herio proffwydi Baal ac yn dweud, gadwch ni ddangos i'r bobl pwy ydy'r Duw go iawn. Be maen nhw'n neud? Maen nhw'n adeiladu allor. Proffwydi Baal yn adeiladu un allor, Elias yn adeiladu'r allor arall. A'r her Elias oedd hwn, y Duw sydd yn danfon y tân, hwnnw ydy'r Duw go iawn. A beth sy'n digwydd, wrth gwrs, mae proffwydi Baal yn prancio ac yn dawnsio ac yn torri hunain a chyllill ac yn galw ar ei Duw a does dim byd yn digwydd. A wedyn, mae'n hanes rhyfeddol. Mae Elias yn dod tu adeg yr hwyrol weddi. Ac mae o'n sefyll ac yn gweddio ar Dduw ac yn galw ar Dduw i Dduw ddangos i'r bobl mai fo ydy'r Duw go iawn. A beth sy'n digwydd? Mae'r tân yn dod i lawr o'r nefoedd ar yr allor ac yn llosgi'r allor a'r cerrig a'r coed ac yn sychu'r dŵr oedd yn yr ffos oedd o gwmpas yr allor. Mae'r peth yn rhyfeddol. Unwaith eto, yr tân yn arwydd o bresenoldeb Duw gyda'i bobl. Y wers, dwi'n meddwl, yn hyn i gyd ydy, fod allor y ddau ddim ar ei phen ei hun. Mae rhaid cael y tân. A Duw ydy'r un sydd yn rhoi y tân yna. Tân mae Duw yn ei anfon, nid unrhyw dan dynol sydd yn gwneud y tro. Da ni'n mynd i cael mynd i'n capeli a'n eglwysi ers rhai wythnosau bellach. Ond weithiau, mi rydyn ni'n edrych ar y llefydd hynny fel arwydd o bresenoldeb Duw, ond mewn gwirionedd, dydyn nhw'n ddim byd ond allorau gwag nes mae Duw yn danfon y tân i lawr. Dydy'n capeli ni, dydy'n haddoliad ni, dydy'n cymanfaoedd canu ni, dydy'n crefydda ni, y ddau ddim mewn gwirionedd, ond i bai fod tân Duw yn bresennol. Duw sydd yn danfon y tân, Duw sydd yn dangos mai fod i'r Duw go iawn. Wathych chi heb a cael allor heb dan arni. Mae'r Testament Newydd yn sôn am yn cyrff ni fel teml yr Ysbryd Glân, a mae'n sôn am yr eglwys hefyd fel teml yr Ysbryd Glân. A'r cwestiwn dwi eisiau ofyn y bore yma ydy, oes ne dan ar allor eich calon chi? Os ne dan ar allor eich eglwys chi? Pidiwch bodloni ar fod a dim ond allor yn unig. Duw Dad, yn ni yn diolch i ti am ddydd Sul arall am gael dod at ein gilydd fel hyn dros y we fel teulu Ebeneser. Ac ar ddydd Sul y Pentecost, ni yn diolch i ti yn arbennig am yr Ysbryd Glân. Ni'n diolch bod ti wedi danfon yr ysbryd yma at ni ar y ddaear i fod gyda ni, i fod yn gwmni ni, i herio ni, i procio ni, i annog ni ac i gwirthiau yma ar y ddaear o Dad. A ni yn dwy'n clod i ti bore yma, Duw y Tad, Iesu y Mab a'r Ysbryd Glân. A ni yn dy addoli di, yn dy foli di ac yn diolch i ti. Yn diolch bod ti wedi ein caru ni cymaint, bod ti wedi danfon Iesu i farw drosto ni ar y groes ac hefyd bod ti wedi danfon yr Ysbryd Glân i fod gyda ni ar y ddaear heddiw.
Ac yn ystod y cyfnod yma o dad, y ni yn dal i gofio cyflwr ein gwlad ni a cyflwr y byd yn sgil y feirws dychrynllyd yma o dad. Ni yn diolch i ti am y caredigrwydd ni'n gweld rhwng pobl, ni'n diolch am yr holl weithwyr allweddol o dad sydd yn gofalu drosto ni. A ni yn gofyn y bydde ti yn agos at y rai sydd yn sal, yn agos at y rai sydd yn galaru o dad, a bod y ysbryd glân yn cyfleidio yn agos at y rai yna sydd mewn poen o dad. Ni'n gofyn y bydden nhw yn ymwybodol o dy heddwch di sydd tu hwnt i unrhyw heddwch y gallwn ni profi ar y ddaear yma. Ni yn meddwl am y gwledydd hynny lle does gyda nhw ddim adnoddau ar NHS fel sydd gyda ni yn y wlad yma, a ni yn gweddio bydd dy law di yn gofalu dros y bobl hynny, a bydd yr adnoddau a bydd y meddyginiaeth a'r PPE ac yn y blaen yn eu cyrraedd nhw ac yn eu amddiffyn nhw yn yr un ffordd ni wedi gallu manteisio'r hynny yn fan hyn o dad. Ni jyst eisiau gweddio dros teulu Ebeneser. Ni yn gweddio dros y rai ni'n gwybod ar hyn o bryd sydd yn yr ysbyty a'i teuluoedd, ac ni unwaith eto yn gofyn y bydde ti yn eu cyfleidio nhw'n agos ac y bydde ti yn rhoi'r heddwch goruwch naturiol iddyn nhw o dad. A ni yn dy glodfori di o dad yng nghanol hyn i gyd, ac yn diolch y bod ti gen ti gynlluniau a bod ti uwchlaw o'r holl regioni yma, ac y bydd cariad a heddwch a llawenydd yn trechu ac yn trechu y pethau dychrynllyd yma ni'n gweld ac sydd yn gofidio ni ar hyn o bryd o dad. Ni'n gofyn dyfendus di ar y gwasanaeth yma ac yn edrych ymlaen yn eiddgar at pan byddwn ni yn gallu dod nôl at ein gilydd fel eglwys Crist i dy addoli di wyneb yn wyneb gyda'n gilydd. Ac eto, hynny, ni'n diolch bod y eglwys di yn barhau, bod y eglwys di yn bobl, ac bod ni ar wasgar dy fod ti dal ar dorsedd a dal yn frenin ar dy eglwys. A ni'n gweddio hyn yn enw Iesu. Amen. Diolch i Gwilym a Garfon am sôn am y gwynt a'r tân a'r ddydd cyffroes y Pentecost. Wrth i mi wneud chydig sylwadau i gloi yr Oedfa bore yma, dwi eisiau sôn am effeithiau yr ysbryd glân ar y disgyblion yn arbennig. A sôn rhyw chydig bach am yr hyn a ddigwyddodd a be oedd gwaith yr ysbryd glân. Mae yna nifer o ffyrdd mae'r ysbryd glân yn gweithio. Duw ydy'r ysbryd glân, Duw yn gweithredu, Duw yn cymhwyso gwaith a chybol Iesu Grist, y gwaith a gyflawnodd o yn ystod ei weinidogaeth ar y ddaear. Mae'r ysbryd glân yn parhau i fod gyda ni, a Duw yn gweithredu yn plith ni. Ond gai gyfeirio at bedair ffordd mae'r ysbryd yn gweithio. Da ni'n gweld 3 ohonyn nhw yn ystod dydd y Pentecost. Peth cyntaf ydy bod yr ysbryd glân yn tynnu sylw at Iesu Grist. Yn ail, mae'r ysbryd glân yn dod â bobl i gredu. Yn drydydd, mae'r ysbryd glân yn sancteiddio Cristnogion. Ystyr hynny ydy bod yr ysbryd glân yn gweithio yn calonna ac yn meddyliau ac yn moes, ac yn gwneud ni'n debycach i'r arglwydd Iesu wrth i ni eiddfedu yn y ffydd. Ac yna, y pedwerydd peth ydy fod yr ysbryd glân yn eneinio. A da ni'n gweld 3 o'r rhain ar ddydd y Pentecost. Rwan ta priod waith yr ysbryd glân ydy tynnu sylw at Iesu Grist ei hun, a nid tynnu sylw at y fo ei hun. Mae gan J.I. Packer yn un o'i bregethau stori lle mae'n cyfeirio at o'i hun yn mynd i bregethu mewn capel ar noson dywyll yn y Gaea.
Ac wrth iddo fo ddynesu at y capel, mae o yn sylwi ar y llif o oleuadau sydd yn goleuo'r capel yn hardd. Diolch yn gwbl siŵr o darddiad y gola, ond mae o'n gweld y capel yn ei ogoniant. A dyma fo'n sylweddoli bod hwnnw'n ddarlun gwych ar gyfer y bregeth oedd ganddo am yr ysbryd glân. Oherwydd, dydy'r ysbryd glân ddim yn tynnu sylw at y fo ei hun. O, sbiwch fi ydy'r ysbryd glân. Ond be mae'r ysbryd glân yn ei wneud ydy, edrychwch ar yr arglwydd Iesu, sylwch ar harddwch a pherffeithrwydd a gogoniant yr arglwydd Iesu. A dyna mae o'n ei wneud, a da ni'n gweld hyn ar ddydd y Pentecost, oherwydd fod y disgyblion erbyn y dydd yma wedi sylweddoli pwy oedd Iesu Grist, na fo oedd y Meseia, na fo oedd y gwaredwr. Mi oedden nhw wedi sylweddoli be oedd arwydd o cad i farwolaeth a'i atgyfodiad, i fod o wedi marw ar y groes dros yn pechoda ni, fod ei atgyfodiad o'n arwyddo buddugoliaeth dros angau a'r bedd, a fod Iesu yn bwysig, y person pwysica erioed yn hanes y ddeiar yma. Mi oedd o mor bwysig fel bod nhw'n teimlo yr angen rheidrwydd i rannu y newyddion da, ac i ddweud wrth bobl eraill yn Jerusalem, da chi wedi clywed am Iesu Grist. Yr ail beth ynglyn â'r ysbryd glân ydy, na fo sydd yn arwain ni i gredu yn Iesu. Yr ysbryd glân yn gweithio eto yn meddyliau'n calonna sydd yn rhoi argyhoeddiad yna ni gredu yn Iesu Grist fel arglwydd ac fel gwaredwr. A da ni'n gweld hyn yn y Pentecost. Miloedd o bobl yn clywed y newyddion am Iesu Grist ac yn dod i argyhoeddiad, yn cael ei dwysbigo gan bregeth a geiriau Pedr a'r ysbryd yn gweithio yn eu plith nhw. Trydydd peth da ni'n gweld o waith yr ysbryd glân ar y Pentecost ydy'r ysbryd yn eneinio. Mae'r ysbryd yn eneinio mewn o leia dwy ffordd. Yn gyntaf, mae o yn eneinio ni drwy hogi yn donia naturiol ni i wasanaethu teyrnas Dduw. Da chi'n gerddorol, da chi'n athrawon, da chi'n garddio, da chi'n coginio. Beth bynnag ydych dawn chi, mae'r ysbryd glân yn gallu rhoi awch ar hwnnw fel yn bod ni'n gwasanaethu'r arglwydd drwy y donia naturiol mae o wedi rhoi. Yr ail ffordd mae o'n eneinio ydy drwy roi donia goruwch naturiol i Gristnogion pan fod Duw yn gweld yr angen. Ac yn y fan yma, da ni'n gweld disgyblion neu'r apostolion wedi heneinio a dawn i gyflwyno yr efengil drwy dafodau, fel bod pobl o wahanol ieithoedd yn deall neges yr efengil yn ei iaith ei hunan. Dyna'r dair ffordd da ni'n gweld yr ysbryd ar waith. Wrth gloi, da ni'n gorfod gofyn, wel, sut mae hyn yn berthnasol i ni heddiw? Wel, mae o'n berthnasol oherwydd mae ysbryd Duw dal ar waith, dal i weithredu. Mae ysbryd glân dal i dynnu sylw Cristnogion at Iesu Grist, gan gadw eich golwg ar Iesu awdur a pherffeithydd ffydd. Mae'r ysbryd glân dal i argyhoeddi pobl, mae Iesu Grist ydy'r arglwydd a'r gwaredwr. A mae'r ysbryd glân yn dal i eneinio pobl drwy hogi i donia naturiol a thrwy rhoi donia goruwch naturiol. Ydyn ni'n agored heddiw yn yn eglwysi Cymraeg ni i dywalliad, i gyffyrddiad, i ddylanwad yr ysbryd glân. Stori dwi'n hoff iawn ohoni hi ydy stori ynghofiant H.T. Jacobs, neu Jacobs Abergwein oedden nhw yn ei alw fo. Mae gynno fo emyn yn Canuon Ffydd, o naddo i'r nefol wynt i chwythu eto. Wel, yn y cofiant mae o'n sôn bod aelodau Eglwys Annibynnol Abergwein, Eglwys Annibynnol Abergwein am adeiladu mans newydd i'r gweinidog yn y dyddiau cyn trydan. A dyma Jacobs yn dweithio nhw, gwrandwch, mae eisiau chi roi gwifra trydan yn y mans. A mi oedd y diaconia'n dweud, wel, does na'm trydan yn Abergwaun a diolch yn debygol o ddod am flynyddoedd lawer.
Ond mi oedd Jacobs yn benderfynol bod nhw'n gosod gwifra trydan i mewn yn y mans. A weddwch chi be? Pan ddaeth trydan i'r ardal, y tŷ cyntaf i gael ei blygio i mewn i'r grym a'r pŵer, oedd mans Jacobs. Yda ni'n barod? Yda ni'n gosod y gwifra yn barod, yn ddisgwylgar i dderbyn bendith yr ysbryd glân, i ysbryd Duw ddod i drydan eiddio yn gwynidogion, a'n harweinyddion, a'n heglwysi, gan alw pobl i gredu, gan eneininion ni fel Cristnogion, fel yn bod ni'n gwasanaethu drwy gyhoeddi'r newydd da ac adeiladu y deyrnas yn effeithiol. Mae gan Dduw bethau mawr ar ein cyfer ni. Ar ei ben y bôr goron. Amen.